CAPITULUM QUINTUM DECIMUM Magister et DISCIPULI Marcus, libre tabulet ceteras res ferens, tus colambulat. Illic est ludus puerorum. Multi pueri man in lud veunt. Magister ludi est vircaraicus, cui nomin est Diodorus. Marcus magistrum metuit. Diodorus enim magister severus est. Qui discipulo suos virga verberat. Eo modo magister severus discipulos improbos punire solet. Discipuli sunt pueri quin lud veunt. Marcus et Quintus sunt duo discipuli. Ali discipuli sunt titus et sextus. Sextus, quante marquet tito ad ludu advenit, primus lud intrat. Sextus solus est, nan cetri discipuli non duad sunt. Magister intrans, sextum sol in sella sedentem videt, Sextus de sella surgens magistrum salutat Salve magister Magister salve Sexte Conside! Sextus in sella concidit Discipulus tacitus ante magistrum sedet Magister interrogat Cur tu solus es Sexte Ego solus sum quod gateri discipulion ne sabsunt respondet sextus exclamat magister o oh, discipulos improbos sextus nuego discipulus improbus sum magister immo tu probos est discipulos sexte ad Marcos et Quintos et Titos improvis sunt. Hic, Titus ad lud advenit, et Januam pulsat ante quintrat. Discipulus non stat intrat, sed primum Januam pulsat. Tu, lud intrat, et magistrum salutat. Salve, magister! Magister. O tite, sextus iadest. Titus, at Marcus et Quintus non duad sunt. Magister, pace puer, claude Janua it conside, aperite libros pueri. Sextus tatin librum su aperit, sed titus, qui librum non abit. Ego inquit, librum non habeo magister quid sextos librum son habet tu librum tuon non habes cur librum non habes titus librum non habeo quod marcus meum librum habet post titum marcus ad ludad venit ne quis Janu ampulsa tantu intrat. Marcus tat intrat, nec magistrum salutat. O oh, Marce, inquit Diodorus, cur tu Janu non pulsas, quad ludon venis, nec me salutas, con me vides. At Marcus, ego inquit Iano non pulso quad ludum venio nec te saluto cum te video qui an nec sextus nec titus id vacit sextus et titus quid, quid? marcus ad sextu et titum. vos iano non pulsatis quad ludum venitis nec magistrum salutatis quod videtis auditis ne id quod dico? Tum sextus et titus. Id quod dicis inquiunt, verum non est. Nos iano ambulsamus quad ludum venimus. Id magistrum salutamus quem videmus. Non e verum dicimus magister? Magister. Vos veron dicitis? quod Marcus dicit non est verum. Discipulos improbos es marce, nec est te punire. Stati ad me, veni! Diodorus, magister severus, tercum puri virga verberat, tercunst posterior pars corporis tergum dolet Marco, ne quille lacrimat, nan lacrimare puero Romano non convenit. Marcus clamat, Ei, ian satis est, tessine magister! Magister puerum verberare dessinit et, Ad sellan tuan redi, inquid, atque conside. Marcus ad sellam suam reddit neque considit sed tacitus ante sellam stat audis ne marque ego te considere iubeo cur non considis interrogat magister Marcus non consido quod sedere non posso. Diodorus. Cur sedere non potes. Marcus. Sedere non posso, quod mi dolet. Mm, pars terg inferior in quas sedere soleo. Haec verba audientes, titus et sextus rident. Hehehehe. <laughs> Theodorus. quid ridetis, titet sexte? Titus, ridemus quod Marcol dolet. <laughs> Diodorus, tacete! Heam corporis parte nominare non convenit, sed ove est frater tuos Marce? Marcus, Nist omnia est apud matren suam, quintus dicit se ae gresse. Diodorus, si aiger est, in lud onire non potest, ad vos benevaletis. valetis, ian libros. Titus, Marcus men libro habet, Diodorus, Quid tu librum diti abes, Marce? Marcus. Ego eius libro aveo, quod is meum malo abit. Red mi malum meum tite. Titus ridens. <laughs> malo inquit, Tibi redere non possum? idem iain ventre meost? Marcus ieratus titum pulsar incipit, sed magister Nesine, Marce, inquit, Titos tibi malum dare non potest, ad ego tibi malum dare possum, nisi icet nunc Tito librum reddis. Marcus Tito librum reddit. Discipuli libros aperiunt. Iten librum suaperit magister ac recitare incipit. Pur iautem prioren libri partem tanto audiunt, Nante magister partem libri posteriorem in incipit, onne puri dormiunt. Magister recitare dessinit ed exclamat, O oh, improvidis, cipuli, dormitis, quod recito non auditis. Marcus magister irrato, ego non dormio. Immo vigillo ette audio, magister iten sextus et titus, neque nos dormimus inquiunt, vigilamus et omni verba tu audimus, bene recitas, Diodore. Bonus es, magister, magister laetus. Ver honest quod dicitis, inquit. ego bene recito, ac bonus un magister. At vos male recitatis, ac male discipuli estis. Discipuli? Immo, Boni discipuli sumus, bene recitamus. Diodorus. Tacete! Ubi estis pueri? Discipuli. In ludo sumus. Diodorus. Veron dicitis, in ludo estis. Non domi in lectulis, in lectulo dormire licet, hic in ludo non licet dormire. Magister erratus discipulos virga verberat. Discipuli. Ei, ei, quid nos verberas, magister? Diodorus. Vos verbero, quod alio modo vos excitare non possum. Ad sellas vestras redite atque considite. Discipuli ad sellas suas redeunt, neque considunt. Magister, quid non conceditis? Discipuli, non concedimus quod sedere non possumus. Diodorus, quid sedere non potestis? Ergo, vos horan totam tacitistate. Duego sedens partem libri posteriorem recitoe. Nec in instantes instantes dormire potestis.